Kehadiran anggota DPRD Banjarmasin dalam agenda reses di kawasan Banjarmasin Utara disambut antusias warga. Momen ini dimanfaatkan warga gasan menyampaikan berbagai aspirasi, terutama terkait fasilitas umum nang dinilai belum terkelola dengan baik. Suasana reses anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Partai Gerindra, Hari Kartono, di Jalan Jahri Saleh, Komplek Pandam Arum Blok D, Jalur 4, RT 37, Kelurahan Surgi Mufti, Kecamatan Banjarmasin Utara, dipenuhi antusias warga kemarin Jumat 3 April 2026. Warga mengaku senang lantaran selawas ini belum pernah ada wakil rakyat nang datang langsung untuk menyerap aspirasi di lingkungan mereka. Salah seorang warga menyatakan warga sangat senang dengan adanya reses ini, lantaran baru kali ini ada anggota DPRD nang datang ke lingkungan mereka untuk mendengar keluhan warga. Warga menyampaikan terkait fasilitas umum nang dinilai belum terkelola dengan baik. Warga berharap DPRD wan pemerintah kota Banjarmasin dapat segera menindaklanjuti permasalahan tersebut. Warga jua menyatakan kesediaannya untuk terlibat dalam pengelolaan fasum, asalkan mendapatkan pembinaan wan arahan matan pihak terkait. Fundamental di awal nih. Wah, fundamental atau buntal. Artinya fundamental perdana dan kada pernah di komplek kami ada dewan yang bujur-bujur reses ke sini dan mendengarkan aspirasi kami. Yang utama itu apakah memang kaina tuh fasum itu adalah bagian daripada sesuatu yang bisa kita mintakan dana kepada pemerintah. Artinya fasum kami ini banyak yang belum terkelola dengan baik. Kalau itu berkat kehadiran pian, yang mana pian nih lawan Pak Yamin nih kaya pinang dibelah dua, pakai kapak, jadinya rusak. Artinya ada kedekatan secara emosional, secara fakta dan lain sebagainya. Mohon kepada kami kalau misalnya ini bisa ditindaklanjuti kainanya, pertemuan kita ini menjadi ikatan emosional yang kami misalnya perlu bukti realnya, misalnya fasum kami ingin dibina seperti apa, beri arahan, dan kalau misalnya itu ada jalur untuk pendanaan membina fasum itu mungkin bisa dijalurkan ke anu, terutama musola kami yang pian melihat aja saat ini Pak Uduannya belakangnya itu nah, itu lumut naik sudah. Anggota DPRD Banjarmasin Hari Kartono wayah ditakoni usai reses memadahakan, pihaknya akan melakukan peninjauan terlebih dahulu terhadap kondisi fasilitas umum nang dikeluhkan. Jika fasilitas umum tersebut dinilai memiliki manfaat gasan warga, maka akan diteruskan ke instansi terkait di lingkungan pemerintah kota Banjarmasin gasan ditindaklanjuti. Nah, untuk terkait masalah fasum, kita lihat memang untuk pergunaannya untuk apa, memang banyak juga fasum-fasum ini yang terbengkalai. Cuman nanti akan kita tinjau fasum itu untuk apa kegunaannya akan kita lihati, dan kalau memang itu untuk fasum-fasum yang memang sifatnya positif akan kita coba kita respon lah. Hari Kartono berharap melalui kegiatan reses ini, aspirasi warga dapat terserap dengan baik wan ditindaklanjuti, sehingga nantinya akan memberikan manfaat gasan lingkungan warga. Banjarmasin maju.